salinan ayam atau manis yang di pipi katiko manarimo kabaangin urangan den cinto den sanjuang di dado lah mangaber bungo lain rasono dak percaya kabar den tarimo den cubo basi tanah sabalum basuo tapi rasolko nanjo ayamato jadi satu malie buktinya payuang kunyang jo carano di tanah ale nanti bo manangi dan caya udah baduo dudua nan di palaminan bahagia rasonyo ndak percaya kabar den tarimo den coba basi tanah sabalum basuo tapi rasolko nanjo ayamato jadi satu malie buktinya carano di tanah ale nanti bo manangi dan caya udah baduo dudua dan di